Sakin, sakin. Pardon. Bende bir kart. Gel.
Dön gel. Ah!
Tamam, olsun, devam.
abi. Pas yapalım. Geliyor açıl. Gel abi. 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 Gel abi.
Gel abi. Geri. Thank you.
geliyor orada kal. Orta boş, orta boş. Thank you.
Duarte. Bravo, Ali, bravo, bravo. Ah! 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 Ah!
Aa pardon abi. Thank you.
Veli! Geldim. Arkanda, yanda. Gel geldi. Gel geldi. Kartal bizden değil, unutma.